Бугюнгю ишибиз бизин гюзел ёлда болсун. Пайдалы, хайырлы иш болсун, я Аллагь. Гьали шунда гелгенлени де санавун билмек учун, санавун да къайдан гелгенин билмек учун бир кагъызлар беребиз гьали. Гьар ким язып-язып, фамилиягъызны, юртугъузну, шолай информация да болма герек бизде. Нечик де бу магъа тапшурулуп къалды бу ишни юрют деп айтып, Аллагь буюрса, къолай кюйде юрютермен, сизин де кёмегигиз булан. Мунда салынгъан уьч масъала бар. Гьали бу бизин заседаниябыз, булай башына булай язылгъан: «Совместное расширенное заседание Совета старейшин, Национального совета кумыкского народа и Союза общественных объединений «Сплочённость». Да, Зайнутдин бу «Сплочённостьну» председатели, ол кёбюсю юрютеди бу булай затланы, жыйынланы. Но ол кюйсюз болгъан саялы гелип де болмагъан бугюн. Саялы огъар да Аллагь себеплерин башгъа этсин, я Аллагь. Вот. Гьали шунда повестка дня деп уьч масъала салына. Биринчиси — отчёт представителей Совета старейшин о результатах встречи с заместителем председателя правительства, министром по земельным и имущественным отношениям Толстиковой. Экинчи масъала — о напряжённости в религиозной жизни кумыкских общин и мерах по её снятию. Уьчюнчю масъала — о проведении республиканского праздника Сабантуй. Сабантуй тюгюл, бизге Сабантой, олагъа той. Гьа, той, да, той деп де язгъан, да, той, Сабантой. Мен оьзюм замечание этген бир керен шо заседанияда, неге туй деп айтабыз, той деп айтма герек деп. Да, язылгъан орусча гелип къала шо. Регламент: докладчикге 15 минут, выступающим 7 минут, справкалагъа да 3 минут. Шу повестка днягъа къошма сюеген бар буса дагъы да масъала, айтыгъыз, булай онгарылып гьазирленген масъалагъыз бар буса, или шунда чечме герекли масъала бар буса да, айтыгъыз, тийишли гёрсе, къошайыкъ. Жыйылгъанлар рази болса, шо масъалагъа къошуп болабыз. Сонг артда макъмысы бола, бираз сёз башлагъан заманда заман етишмей къалып бола. Бармы шолай? Шо биринчи вопрос мен сорайым гьали. Шо биринчи вопрос пусть салынып, о конкретный встреча деген не деген? А конкретно шону яза бусагъыз, языгъыз, земельный проблема деп язмагъа тарыкъ. Встреча уже докладчик будет говорить, что встреча был. Ону этсегиз, эртен болгъунча олтурабыз, земельный проблемаланы барын да сёйлейбиз десе, бизин борчубуз, шонда мени де къошуп, уьч гелербиз деген, Аллагь буюрса, етишер, Расул агъайым да, доктор экономических наук Расул Кадиев, бириси доктор биологических Залибеков Залибек, Алгъылычгъа уверен тюгюлмен, булар ташдырып сёйледи, гележекбиз деп. Булар гележекбиз деп ташдырып сёйледи. Ол Алгъылыч Грозныйдаман, иши о якъда. Биз шонда баргъан затны, жамаатны атындан баргъан сонг, бизин борчубуз, гьар жамаатдан бир адам болса да, ишни гьалын англатмагъа, оьзлер еринде жавап берип йиберер эдик. А земельный проблема деп чыкъсакъ, биз гьали уже биз теренге гетебиз. Ол, значит, биз, сонг да бир де орусну айтыву бар. Биз сёйлемеген, мисал, земельный проблема къалмагъан. Бизинки къалмагъан, шону айтаман чы да, бир проблема не решается. Шону айтаман. Энди чыгъып айтарсан, значит, гесип сёйлерсен, докладчиге 15 минут этгенбиз, даже бу Рауф ёлдашым бола, тюз де айта, абсолютно оьзю сёйлей туруп, Аллагь, Аллагь, заман да къалмай къала деп. Гьа, бары да йыракъ ерден геле. Биз булай къурма сюебиз бугюн, Аллагь буюрса. Чалт, ну, гесип-гесип, шо сен айтагъан бир земельный проблемаланы мен уллу докладлар этмей, барын да биле, муну да биле, билме тарыкълар. Значит, ерлерден гелгенлер, не масъала бар, не янгы масъала, биз англама герекбиз. Бизин бар жамаатларда ёкъ бизин булан. Гьали муна паравуллар да етишди, гьали ишлер тюзелир. Значит, огъар гёре ерлерден туруп гьар ким сёйлер, о 15 минут докладчиге 7 минут еринден туруп сёйлейгенлеге къойгъанбыз. Да, муна Къазанышда бар бу янгы уже гьали гётерилип гелеген проблемасы. Алгъыргентники бар, Къазанышдагъы бар, Семигентники бар. Гьарысы сёйлер. Шолар, шу затланы англатмакъ учун, обстановканы англатмакъ учун чыгъып шунда сёйлер. Действительно, гьали земельный масъалалар, ону башласакъ, ахырына чыкъмагъа да кёп сёз болажакъ. Мен айтагъаным, шону деймен, встреча деп. Гьа. Да, да, да. Редактировать этербиз. Этейик, этейик. Мягко салынгъан, мягко салынгъан. Да, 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 тюз, тюз, тюз. Подушкасы бар башына салмагъа. Уже таш салмагъа тарыкъ. Яхшы, яхшы, шону язабыз, о земельных проблемах деп айтып. Да. Проблема, действительно проблема. Да. Министрлер бар, ёлугъабыз, толку что, толку. Яхшы, алайса докладчикге сёз берейик. Абсалютдин Азимович сёйлер, гьали айтар бу болгъан встречаны гьакъында да, и оьзге масъалаланы гьакъында да сёйлер. Буюрса, трибунабыз чы ёкъ да. Я, трибуна оьзюбюзбюз. Ассаламу алейкум. Аллагь къурашдырсын этеген ишлерибизни. Мунда совет старейшин деп Абулгъапургъа тапшурулгъан, мекенлешдиргинчеге барагъан, язылагъан письмо совет старейшинни атындан язылгъан, о саялы Абулгъапургъа абур ортада олтуртгъанбыз юрютмеге. Бу профессорлар гелир деп умут этебиз. Олар гьали бу бизин къумукъланы я телевидениясы ёкъ, я орус тилде чыгъагъан газети ёкъ. Шогъар гёре баянлыкъ бермек къыйын бола. О духовный управление, муфтиятны телевидениясы бар, оланы не заты да бар, оланы мишиги тюлкю тута. Онда барып сёйлесе, биз не зат онгай бар буса, не ерде онгайлыкъ берилсе, барып сёйлейбиз. Бирлери я негер бара шонда, биревге де барма тарыкъ тюгюл деп, булай сёзлер де болду. Болгъан учун бу бизинкилени бир заты бар. Шонда айтылынгъан зат, палан зат тюз айтылынмагъан деп айтмай. Негер бара деп, не онгайлыкъ бар буса, не имканлыкъ бар буса, къоллама герекбиз. Гьажимирза, алда ер бар, гел. Фахрутдин де бар бу ерде, гел. Гьали биринчиси, мунда отчёт деп салгъан учун биз бир, орус айтгъанлай, бир эпоха, бир этап гетди. Абдулатипов гелди, не зулму бола буса бизин халкъгъа этме сюе эди. Шону булан нечик битгенине къарап, шондан дарс алып, гележекде не ёл тутагъанны гьакъындан ойлашма герекбиз. Барыбыз да шунда олтургъанлар. Шо мен бир выступать этегенде айтгъан, о къумукъ халкъгъа бир уллу ярташ гелген бала, янчма сюе халкъыбызны, Абдулатипов деген, не, шо затда, залда, къумукъда, республиканский библиотекада. Шону янчма къоймайбыз деп бир инбаш салынгъан. Мунда учёныйлар жыйылгъан, поэтлер, писательлер, артистлер, не билейим, бу творческий интеллигенция деп. Шону бир инбаш, простой халкъны инбашы. Шо токътатып тура. Токътатгъаны, значит, биринчилей, мунда да язма да язгъанман, баракалла болсун Къаягент жамаатгъа. Башындан бизин булан Абулхаликъ Рашидов, Къаранай авулдан егилип, артда Магьаммат агъайым, Нуцалхан, гьали артда бу Арсанали ёлдашлар къошулуп, шуланы гьаракаты, шуланы къаттылыгъы булан шо Абдулатипов шонда биринчилей шо ГУП бар деп уруп, шоланы акционировать этип, шо акционировать деген зат, шо бары да мен маниге юзюмлугъу да, топурагъы да гетеди шону Дербентский коньячный комбинатгъа да гетеди, онда Цудахарли гетеди, завод шампанских вин, онда Чарадали Дербентский, и бу ерде Избирде, гьали глава кимдир? Затны, Каспийскийни, ону ликёроводочный заводу бар. Шу жамаатны къаттылыгъы булан токътады. Тек шо заманда да айтдым, биз токътатагъангъа токътатдыкъ, алгъа йиберип болмайбыз. Негер болмайбыз? Шо ярташны токътатып боласан бир инбаш булан, алгъа йибермек учун дагъы да инбашлар тарыкъ. Гьакимлени инбашлары, депутатланы инбашлары, учёныйланы, алимлени инбашлары. Мингден де къолай бардыр бизин доктор науклар, паланлар, къара къыяматлар дей. Ким бардыр? Оьзлеге Аллагь рази болсун. Расул Кадиев, Ботаюртлу, шонда ёлугъувгъа да гелди. Доктор экономических наук, профессор. Алгъылыч Алгъылычев, гьар затда да бола, доктор экономических наук, профессор. Залибеков Залибек, доктор биологических наук. Булар къазанышлар. Мустафа Байматович Башлыгентге де гелди, Башлыгент жамаатда. Шу дёрт-беш бармакъларынг булан санап боласан. Къалгъанлары къоркъуп арада тура. Мен шонда айтма да айтдым, бираз тирев сёйледим. Сизге бизин халкъыбыз къоркъув къойма герек деп айта. Сизге къоркъув гирген. Сизге къоркъув къойма герек деп айта. Я не затланы сёйлесенг де, бираз пушкъурланма сюйдю. Учёныйланы инбашларын салынма герек эди. Она лезгиланики, она о кюйде юрюй. Писательлерибиз, поэтлерибиз де булар болагъаны алда. Гьали булар заслуженныйлар, народныйлар, Акъмар ата деп, женнет агьлю болсун, шо бир Бадрутдин геледи бизин булан. Атав атайыкъ, булай. Бир, эки, уьч, шунча, гёремисиз сиз? Бир де муна йырчы Къазакъны юбилейи деп этилине затлар жыйыла. Бир де олар шо заманда йырчы Къазакъ айтгъан оьзлени къулгъа дёнген къумугъум деп, бир шо масъаланы чыгъарып, олар не затны этемисен, алдынгъы девюрде болгъан затны, сен ону расландырма герексен, бугюнге гёре урушдурма герексен. Шону гьали йиберип, мен бир керен сёйледим, артда дагъы аварада бола турмадым. Оьзюне гёре бир къазанны ичинде къайнагъанда йимик, этгинче этмей гьёкюнюп къалса ярай эди деген кюйде. Кумыкский секция бар. Беш-алты адамны жыйды, беш-алты яшны да жыйып, шо оьтгерив кампания. Шолай затлар булан я оланы инбашы ёкъ. Гелебиз имамларыбызгъа, межитлени. Олар да байракъны гётерме герек. Шариатдан чыгъа турасыз. Бары да бизин топуракъгъа этилинип турагъан зат шариатгъа яратмайгъан зат. Шариат булан лап да гьарам, топуракъгъа гьарамгъа шо уллу жазасы бар зат. Бири бир зат айтамы, шоланы инбашы да тарыкъ. Бири де гелмей. Ильяс гьажини эсделигине, даражалары оьр болсун, женнетлерде табушма насип болсун. Шону эсделигине деп йылы битгенни этген заманда бири шулай гелмеге, Дёргелини имамы, юртлубуз, Аданакъныки эсимде ёкъ, гелдими, гелмедими, Аданакълар да бары да дёргелилер. Олар да о ягъындан парахат. Нече керен айтгъанман, къайтарып да айтаман. Балкъарланы бир письмону язамыса, бары да юртланы главалары къол сала Путинге. Бизге тюз зат этилмей деп. Бир письмону бары да межитни имамлары къол салып яза айры. Бир письмону бары да писатель, поэт къол салып яза. Она о кюйде 100 минг олар бар, 500 минг биз барбыз. Шогъар гёре, экинчиси, бизин, шонда айтдым, алгъа теберилме герек. Экинчиси, баракалла болсун. Я Аллагь, Аллагь узакъ оьмюр берсин. Арабызда уллуларыбыз бизин алдыбызгъа да тюшюп, Абдулкъадыр агъай, Амин агъай бар йимик эсгерип къояйыкъ. Нече де пайдасы барлар биринчилей гете. Гьали къалгъан бизин Умалат агъайыбыз, гьар затда биз эришип де къоясан, затда уллулар болса, Изамитдин агъайым, Ибракъов Арсанали агъайым, уллулар бар ерде бизге ушамай эришип, бир теренге гетмеге, бираз жыйылма тарыкъса. Гьар затда арив бизге токътатма токътатып, ёл да гёрсетип, уллуларыбыз бар. Львовский бойнуна алып, гиччи жамаат буса да къаттылыгъын да гёрсетип, Бабаюрт районуна шо Львовскийни гьакъ. Шолагъа да баракалла деп айтма герекбиз. Тажитдин агъайым, сельсовети болуп тургъан Ибрагьим, Мухтарали етишип болмадымы? Тажитдин агъай. Мухтарали бар болсун. Ибрагьимни фамилиясын унутдум. Ибрагьим алда сельсовет болгъан. Гьа, шо жамаатны къаттылыгъы булан да бизин барбыз биз къумукълар деген, орусча айтгъанда кумыкский фактор. Бизин насип булай таптап оьтюп чыгъып гетеген зат тюгюл, маршом деп. Шо жамаатны да уллу болду иши. Муна гьакимни макътап сёйлеп къоймагъа къоркъасан. Неге, палангъа да етеген гюн алангъа деп. Гьакимлиги адам ким деп. Ону сен палан вакъти булай этген, алан вакъти булай этген, гёзюне тюрте тургъан учун болмай. Ону сен, орус айтгъанлай, къоллама герексен. Ону сени айтгъанынг этдирме бажарма герексен. Гьали Бабаюрт районну депутатларына баракалла билдиребиз. Неге, олар къозгъалмайды. Рауф Махмудов Адил Янгиюртдан, Арсен Акаев, значит, Бабаюртдан. Аз ёлдашлар булан, муна гьали Яматовада ёлдашыбыз алып къачып Абзайыр гёрюне, Хасай да бардыр, етишген буса, геле турадыр. Ногъайлы ёлдашларыбыз сёйлей эди, гелейик деп, башгъа узакъ ёлда бар деп чакъырмагъан эдик. Шуланы гьаракаты булан уже, я, адам тюгюл бизин депутатлар, паланлар тюгюл, туда-сюда деп, адамны, значит, бары да халкъ оьзюне не багьа бере экен, башгъа жамаат деген затгъа ойлашмайгъан адам болмай. Шону, шоланы ойлашдырмагъа, шоланы шо мюйюшге тыкъмагъа тарыкъ буса, гьакимлерине. И, гьали биз Къаракишиев Эльдар булай дейик. Расул агъай, алгъа багъып ерлер бар, гелсегиз. Сагъа сени Гьижалланы гьажибиз де. Бакъ, бу ерге бир экини. Сен багъып туруп бу якъгъа чыгъып ал. Ерине берип къой. Гьа, сен. Олтур. Гелем. Муна бу ерге бир олтур. Ва алейкум ассалам. Шо айтагъаным, Депутатлар буса, бириси буса да, сюйсек де, сюймесек де, Хизри, Къумукъанатыны гьакими де болуп тургъан, къыдыртлама герекбиз ону. Бириси районну главасы буса, янгысын сайлап болмайсан, ону къыдыртлама герексен. Гьали, например, Къарагишиев Эльдар шогъар олай этмесин деп айтып болмады. Нечик де ёл берди. Гьали къаралгъан Торкъалиге. Гьали де салып битмей тура гьакимин торкъалилар да. Неге? Депутат деген зат, биз нечик айтып къойсакъ да, мунча избиратели бар деп исбатлы бола этеген иш. Шогъар гёре гьали бизинкилени бир заты бар. Бизин къумукъ миллетде булай бираз аврув болуп токътагъан. Бары да жамаат къурумлар бола, о зат къурула, бу зат къурула, бары да биз политикагъа къошулмайбыз дей. Я политикагъа къошулмаймысан, нетесен ону авара болуп? Политика деген зат не затдыр? Политика деген зат сени мурадынгны яшавгъа чыгъармакъ деген зат. Значит, гьукумат къурумлар булан сен айтагъанны этдиртме герексен. Сени законный затынгны яшавгъа чыгъартдырма герексен. Чыкъгъан-чыкъгъаны бир жамаат къурумлар буса, атларын айтып: «Я, биз политикагъа къошулмайбыз, биз политикагъа къошулмайбыз». А неге тарыкъ сагъа, сени гёрсетме чыгъамысан сен? Ол сени гёрсетмеклик болуп къала. Гьали муна ана, мен къарагъанман, Надир Солтан ёлдашыбыз гелип битмеген. Гелме герек эди. Гелмеген. Рахметдин гьажи гелме герек эди. Булар арив фонд ачды. Затда. Фонд талантливой молодёжи, фонд поддержки кумыкской талантливой молодёжи имени Солтанмута Махмудова. Солтанмахмуда Тарковского. Гьали де олтургъанбыз, сёйлеме сюебиз, нечик де, яхшы бусакъ да, яман бусакъ да айыргъан. Я чыгъара гьарисине башгъа, онда межитни имамларына тапшурулду, энни спортсменлер, понятно. Мен шонда чыгъып биринчилей айтма сюйгеним, я, шо къумукъ театрны ичинде гьали Солтан Магьмутну уллу международный научный конференцияда яхшы танымай эдим. Магьамматамин Таргъулу Вагьит агъайымны булан международный научно-практический конференция этди. Мен ашагъанда гьалал болсун дедим, оьзюн гёргенде, Магьамматамин булан таныш болгъанда. Биринчилей чыгъарып, экисин де сыйлама герек эди. Неге, Солтан Магьмут Тарковский деп, шулар эди шону байрагъын гётерген. Андан сонг Багьавутдин Гьажиев, бек бажарывлу, бек маъналы язагъан улан, гьукумат ишде де ишлеген, бу ягъындан да, история, тарих ягъындан да, не ягъындан да англаву бар. Огъар бири сёз бере, башгъа огъар о сёз берип, значит, тарих болгъанда къоллайгъан кюй болуп къала. Олар абур-сыйды айтып, бизин дёргейли Жамалов Юсуп, бары да чыгъарагъан китабы бармы, заты бармы, кисасына харжын да берип, Аллагь рази болгъур, буланы аты да тутулмады. Янгы къурулгъан, сонг да Солтан Магьмут Тарковскийни атында, гьали олагъа зат, департамент духовно-нравственный деп межитни имамлары гелди. Гьали экинчи масъалада айтажакъбыз биз, бу нечик гьал бар бу затда, бизин дин яшавубузда, бизин жамаатланы ичинде. Ону гьакъында узакъланмай къалайым. Мунда Расул агъайым да гелди, Кадиев Расул агъайым, доктор экономических наук, Залибек де, доктор биологический, етишип болмай турадыр. Мен гьали шо отчёт дегенде, шо топуракъ масъала дегенде, биз шонда шулай салдыкъ. Алдынгъы гюнде жыйылып, зампредседатель правительства Отуштайпа, министр земельных отношений, биз язгъан эдик 4 декабрда, кагъызны кёбюне башы чыкъмай буланы, башы туманда, мунда этилинмеген, бары да иш этип этилинген пиштирик, башын тутгъанлар, ишни юрютегенлер иш этип пиштирик эте буса, ону тюбюн ачма нечик къыйын бола, биз ону билме тарыкъбыз, гьали Отуштайпа булай эте, олай эте деп сёйлеме къарагъанда. Шонда 9 январда, бир айдан сонг къол салынды кагъызыбызгъа. Сонг гетди председатель правительствогъа, шо март айда къол салды, шондан сонг гетди затгъа, шо зампредседатель правительства. Шонда узакъда мунда мен гьали къырда эретургъанда Гьусейн Мингетлер булан сёйлей эдик, я, шо Отуштайпаны ягъында бир онг билегинде аварли бар, Шабанов деп заместители, ону къулагъына черте, огъар зат эте деп. Конечно, ол болуп гелген зат. Ону булан встреча готовить этмеге башлап, мен огъар бир якъдан ушатдым. Не зат сёйленежек, бираз гьазирленмеге, о Шабанов заместители. Шо алда да ёкъ эди. О ёлугъувда мен айтдым, Расул агъайым бар деп. Я министр, шо топуракъ булан связанный министерстволар, ведомстволарда, я заместители, я начальник управлениясы, я начальник отдела, даже ичинде ишлейген де ёкъ деп къойма ярай. Къумукъдан бир заманда салынды. Гьали энни олтургъан заманда мен де бираз уже тирев сёйлейген болуп къалгъанман. Ону булан ону ахтардыкъ, муну ахтардыкъ, сёйледик. Мен айтдым, шо программа земельный реформасы бар чы, шогъар къарасын, не затдыр. Шону биринчилей отменить этсин, токътатсын, шо Абдулатипов къургъан заты шо. Шо оьзюню халкъына пайда этемен деп этген заты да бизин халкъыбызгъа зарарлы. Дюр ерин биз огъар гелтирип доказать этербиз. Шо оьзю таныш болсун шонда не язылгъан, не этилген. Мен туврадан айтдым. Сен не деп айтдым, улан? Мен Горный райондансандыр деп айтдым. Тамам, дюрмен деди. А мен де англайман деп айтдым. Зов крови, оьзюнюкюне ян тартма, бизин барыбызда да бола гелген зат. Тек биревлени пайдасына зай этип, биревге зай этдирме де, ол оьзюнгню пайдангны гёремен деп, башгъаны къысасгъа салмакъ, шону биз болма ярайгъан зат тюгюл. Сиз яхшы билесиз, Бабаюртда нечакъы топуракъ къалгъан оьзленикине, о пусточётный палата болгъан, я мени анам да къумукъ деди. Гьа, ол ерде бираз токътадыкъ. Айтагъаным, бизин шонда гесип шо масъалаланы салдыкъ, биринчилей биз шонда бир зат бар. Гьали бу социальный сетиде, бу интернет, бар затгъа къарасанг, шу гьужум эте бизин халкъны. Шу гьали бу Вазипат бек къумукъ къыз, бек бажарывлу, бек гючлю журналист. Къарасанг, жагьил де дюр, эсинге де гелмес, шу кюйде гьунарлыдыр деп, тюкюрюп къойса да ярай. Шу язды, гьар ерде болгъан бизин топуракъ масъалаларыбызны. Тюбюнде комментарий, гьали 182 комментарий бар. Бары да напагъа, бизин ихтиярыбыз бар. Сюйген ерде яшама ихтиярыбыз бар. Сюйген топуракъны алма ихтиярыбыз бар. Булайбыз, олайбыз деп, огъар ответ береген эки-уьч нормально бир 10-15 сама къумукъ болса чартлатагъан. Я, сен сатып алгъан топурагъынга бирев де бир зат да айтмай. Сен гьали йиберип заманлыкъгъа берилген, отлавгъа да берилген топуракъда юртлар да къуруп, сен мени конституционный ихтиярым бар деп не зат айтма сюесен деп. Бары халкъ энни лап титип, узай этип болмай, Абдулатипов деген пис не этгенин. Шо программа земельный реформагъа яза. 15-нчи йылдан 18-нчи йылгъа ерли. 15-нчи йылда 49 юртну къурмакъ. И бу ерде энни программа язамысан, сроклары салына, ответственный салына, ожидаемый результаты деп салына. Ожидаемый результатгъа яза: реализация конституционного права на землю и имущество дей. Значит, гелип, законну да нарушить этип, преступным путём бизин топурагъыбызны ихтияры ёкъ, закон ихтияр бермеген керпич салма. Олагъа конституция булан ихтияры бар деп шону арывлама сюеди. Шону бегитме сюеди. Конституция булан бир правасы да ёкъ. Законну нарушить этген олар. И шонда баргъанда биз билебиз, бизге бек къыйын, бизин миллетге. Неге, бирдагъы къайтарып айтаман, бизин топуракъдан пайдаланмагъаны ёкъ, бизин топуракъдан яхшы кюйде юрютмегени ёкъ. И барыны да къоркъуву бар, къайтарма тюшюп къалса, бир башланып къалса деп, шу бек, орус айтгъандай, ожесточённый сопротивление. Бек, значит, душман кюйде бизге шу масъалагъа къарай, бары да бир болуп къала. Сёйлеген кюй. Шогъар гёре биз шонда къурагъан заманда, шо биринчилей шо тиштайпагъа айтдыкъ, биз сени англайбыз деп айтдыкъ. Сени башынг ёкъ, булар мунда гетегенлер бары затны бузуп, бары затны дарбадагъан этип, бары документни ёкъ этип, гаражны ичинде гетген деп. Шо заместитель Шабанов председатель счётный палата болгъан. О 14-нчю йылда гелди. 13-нчю йылда проверка, 14-нчю йылда проверка болду, 13-нчю йыл булан битди. 30 бет бар. Не нарушение этилинген буса, шо земля отгонного животноводства деп. Менде бар о. Биринчи о ишлеме гелгенде, о тиштайпаны алдындагъылар гелтирип, ону салма герек эди. Ону салама, олар ону ёкъ эте. Оьзлени халкъыны пайдасына зай эте. Гьали магъа тиледи, къоюп гет къары шону деп. Мен айтдым, иш этип алып гелгенмен сагъа къоймагъа дедим. Сагъа бермеге гелтиргенмен дедим. Англаймысыз? Огъар гёре бирлери, я, булай Багьавутдин ювугъубуз огъар нападать этип, бир заманда да Заур Газиев, муну гьакими, экигиз де бирче болуп, атак этеген затыгъызны гёрмеген эдик. Не буса шо тиштайпагъа бакъгъан эдигиз. О тиштайпадан биз умут этебиз, оруслардан биз умут этебиз. Биринчи гезик, муна шо фойеге барсанг, затдагъы, 15 минут битип барадыр. Затгъа, шо президентге барагъанда фойе бар. Тувра гирсенг президентге, бу якъгъа Народный собраниеге, барын да салгъан Дагъыстанны биринчи гьакимлери болгъанлар. Биринчи Уллубий Буйнакский, первый секретарь подпольного обкома деп, аз срок, сонг геле Жалалитдин Къоркъмасов, сонг орус, жугьут, шонда бир Самурский, Нажмутдинми бар, сонг баягъы башлана. Авар дарги, авар дарги, авар дарги. Дагъы иши ярамай. Да, дагъы иши ярамайгъанына гёре де шо Москва гёрдю. значит, не ерге етишди. Мунда мен айтайым, шунда шу ФТЭК деген шу инвалидный зат бар чы. Шонда Москвадан гелип куратор къатын Мордвинка болгъан. Барын да жыйып шу залда, энди 41 бар онда. Булай жыйгъан 50-60 адам болгъандыр. Ол айтгъан: «Мен де мордвинкаман, мен де националман», — деген. «Сиз биябур этдигиз», — деген. Не болсун, Абдулатип къоюп, башын тутуп къойса республиканы. «Биябур этдигиз», — деген. «Вы самые алчные оказались, себя показали самыми алчными в России», — деген. Алчный деген зат, жадный деген зат жанавар, алчный деген зат сутур. Болмаймы, Абдулатипов йимик сутур мишик гелип алгъан буса затны, башын тутуп республиканы. Тонавгъа да айландырып сёйлей эди. Аллагь оьзю бусурман. Гьасили калам, шонда биз борчлудукъ. Сиз тутанглагъанны сюемен. Биз борчлудукъ. Биз къумукъну, о несине гелди, биз эришме гелген, къумукъну къылычын. Орус бола: «Язык дан, чтобы прятать мысли», — дей. Арив юрютеген затынгны къанзы-къанзы этип, ёлун гёрюп юрютме герексен. Биринчи мисалда, шу болуп турагъан гьал, миллион ярым да, миллион ярым гектар топуракъ бар, земля отгонного деп. Шу кюйде барса, шо доктор биологических наук деп, шо бизин Залбек агъайыбыз англатды, оьзю специалистти, программалар разработка этген. Шу дангылгъа айланажакъ. Дангылгъа айланып, бизге де болмай шунда яшавлукъ. Айланып да битген. Айланып да битген. Олагъа да болмай. Олар чы къачып тавгъа гетип, олар, биз къайда гетейик? Бизин гелме къоямы олар онда, гьали тарыкъ болса? Значит, биринчи салынгъан масъала Дагъыстанны пайдасына ишлеме тарыкъ. Дагъыстанны пайдасына ишлей бусакъ, шу болуп турагъан затны токътатмаса, 15-нчи май эди. Как раз шо гюн бары да къышлыкъ отлавлар дейлер, тайма герек эди. Къышлыкъ отлавгъа гелгенлер язлыкъ отлавгъа гетме герек гюн. Неге, шонда къалып ашаса, шо дагъы шонда от оьсмей. Шо дангылгъа айлана. Къалма да, не билейим, яртысындан да къолай еринде къала. Шо биринчи, шо ягъындан таба салдыкъ масъаланы. Айтдыкъ, сени башынгда кёп къалмагъар бар. Шо къалмагъар, шону ичинде биз сагъа аслу масъалаланы, ону уьстюнде ишлеп турагъан профессорлар, къошулуп мен де барман арасында. Биз шону уьстюнде ишлеп турабыз, шону ахтарып турабыз, биз сен англагъанны сюебиз. Биринчилей, не затгъа агьамият берме герексен сен? Гелген гелгени чаба, я шунда къурулгъан юртланы не этме герек? Бая олар гючлю чю бизден. Оланы группалары гючлю, оланы командалары гючлю, оланы гьакимлери гючлю, оланы депутатлары гючлю. Муна гелип битмеди, Василий Мамачарипов деген бывший глава бар, Ахвахский районда. Ол депутат. Менде бар ону кагъызы. Гелив-геливине выступать эте, огъар кагъызын тутдура. Шонда дей, шо бизин халкъ бек языкъ шу затгъа, тавдан тюпге тюшген. Шо незаконный юртланы законный этме герек, халкъыбызгъа къарама герек, туда-сюда деп, шо масъаланы гётере. Муну заместители де круглый столда Черновикде шо масъаланы гётергенде магъа тюртюшме тюшдю, айтдым: «Э, не затдан сёйлейсен, сени башынг чыкъмай», — деп. Биринчилей салынма, булар къуру шо масъаланы салма сюе. Биз салдыкъ, биринчилей салынма герек масъала о тюгюл. Биринчилей салынма тарыкъ масъала, оьзю де рази болду. Муниципальный контроль деп бар. Шо топуракълагъа контроль этме герек. Шону экономический ягъына чыгъарма герек деп бек маъналы статьясы да бар. Межнациональный, миллет ара бузулмагъанны сюе бусагъыз, миллет араны эришивлюк болмагъанны сюе бусагъыз, шону экономический яны бар. Шону нечик чечме герек, нечик болма тарыкъ, значит, Расул агъайым ташдырып айтып берди. Биз салабыз, башдан берли де салгъанбыз. Беригиз, районлагъа, юртлагъа беригиз топуракъланы. Бирине де гетсин деп де айтмайбыз. Значит, бармы 49 йылгъа договору? Эте де о договорну. Бир капек де тёлемей. Харбуз чача, онда ихтияры ёкъ. Гьайванын еринде сакълай. Тийишли кюйде бердим о, например, Бабаюрт районуна. Гелип районгъа перерегистрация этсин. Мени договорум бар. Шону тийишли кюйде юрютемисен, значит, ишлеме къойма ярай. Мен бираз юмшакъ сёйлемесем. Оланы 70 проценти, ону бузуп, 80 проценти пашта-пурх этип тура. Бири де законгъа гёре де юрюмей, бири де акъча да тёлемей. Значит, шо масъаланы да сен шондан башла деп, шону салдыкъ. Миллет ягъына чыкъгъанда, миллет масъалаланы, миллет аралыкъланы магъа сёйлеме тюшдю. Шо 199 деп, шо ялгъан айта. Шо 199-ну айтыгъыз бизге. Юртланы атларын айтыгъыз. Беш юрт, беш уьй де къурулуп бир къотан ерде гележекде юрт этип къоярман деп бир заманда атын айтмай. Значит, шо 199 ёкъ шонда, бар буса да къайсысын не этме герек? Дюрмю? Гьали мунда язып чыкъгъан, Шарапутдин Магомедов деген бир аварлы. Я, уже дей, равнинный районлагъа гирежеги белгили, гирмежек равнинный районлагъа. Шо жамаатланы мени гьисабымдан, Бабаюрт болсун, Торкъали болсун, гьар ерде сёйлешебиз, урушдурабыз. Тав районларында турсун составында, шо топуракъны арендагъа алсын оьзю шо хоншу юртдан. И тёлейгенин республиканскийге тёлемесин, шо районнукъуна тёлесин деп, алгъа ишде ол налоговый, бюджетный вопрослар, огъар ювукъ вопрослар. Шолай, значит, сёйленди шо масъала. Без права прописки бола. Без права пропискасын энни ерине етишгенде, пропискаларына, лакъарына, Акъанавулдан туруп, сен де Магьачкъаладан туруп, мен де ойлашма герек тюгюлмен. Арив ерли адамлар бар, барына да айтдыкъ. Самый главный, основной ер, айтма унутма. О къатын да айтды, я деп айтды. Гьали булай алгъанда 1,5 миллион гектарда ону олар ишлетип этген. 78 земельный инспектор барды. Россельхознадзор, Росприродонадзор. Нечик къоллайгъанын контроль этмеге. Адатгъа барып бир-эки затлар яза, протоколлар этдик дей, этдирдик дей, гьайванларын алып гетмеген, буну тийишли къолламай деп, да этилди. 15-нчи йылда бизин де гьаракатыбыз булан, булай кёп жамаат арада билинмейген ишлер бар. Закон булан кёп затны пайда этип боласан. Алда Бабаюрт, гьали торкъалилер болады. Шо ерде Караман-2 дейген бар. Торкъали районнуку санала. О главасы айтады: «Я, барып не иш бар?» — деп баргъанда, звонить этеди прокуратура Дагъыстанда да. Не этесиз онда айланып? О сиз контроль этме тюгюл, сизин ихтиярыгъыз ёкъ ону контролировать этме. Негер республиканский собственность землеотведённого животноводства деп, олагъа бизин затланы, гьакимиятланы, ерли халкъны контролюнден тайдыргъан. 15-нчи йыл къайтарып гийирилди. Бары да топуракълар шо границаларына гире буса, Торкъали районну, Бабаюрт районну, Къарамдинг районну, сюйсе Миноборонаны топурагъы болсун, сюйсе республиканский, къай кимни есилигинде буса да, шону контроль этме ихтияр берген. Берген учун ону контроль этеген иши ёкъ деп, о тиштайпа ону айтды. И биз де биринчилей токътагъанбыз. Шулар программасында айтмагъан, программасында язмагъан, экономика ягъындан, бу политика ягъындан гелген. Булар энди 8-нчи сентябрдамы, 9-нчу сентябрдамы, шо заман шо Васильев къалагъаны да, болагъаны да, мекенлиси де, бары зат да белгили болуп, шо замангъа ерли биз шулагъа, нечик де орус адамлар, бизин топуракъгъа шулар гёз урмакъ да гелмеген, гьалиге ерли бир де бизге шулай онгайлыкъ да болмагъан эди. Бизин бажарывлугъубуздан, бизин сыкълашывубуздан кёп зат, значит, натижа бизин оьзюбюзню бажарывлугъубуздан болажакъ деп, халкъыбызны гьаракатындан болажакъ. Шогъар гёре баш алман зай этмей, юрютме герекбиз ишлерибизни. Юрютме герекбиз ишлерибизни. Гьали шуну биз публичный мероприятиялар, затлар да этмей токътагъанбыз, башгъа митинг деп, о деп, бу деп. Гелген оьзлер ерлерден туруп айтарлар. Алвергентни масъаласы бар, Къазанышны масъаласы бар. Бир затгъа къыйналасан. Эки де гьали жамаатны ишлери лап алгъа чыгъып токътагъан. Эришивлюк юрюле, тартышыв юрюле. Топуракъгъа тюгюл, бизинки деп айтма сюегенлер чыгъа. Бу якъдан чыгъа, о якъдан чыгъа. Масъала чечилинип битгинче акъча масъала терип ана. Шо сутурмишик деген затгъа табулуп болду. Ондан хабар геле, Алвергентде онда бири меники деп 25 мингге сата деп узукъларын ураллары геле. Я, шогъар бир 25 минг манат бер. Я, 25 минг манат да берип, 250-ге де тиедир. Башлап, масъаланы чечип битме герек чи. Къагъызы законныймы? Мекенлешдирме герек чи. И бар затны бизин къыйыныбыз, бизин центрибиз ёкъ. Биз къурма айландыкъ, не гьакъылгъа къуллукъ этип буса да, бирлери, кёплер, гьали оьпкелев, бетлешив деген зат эргишиге ушамай. Огъар гёре мен шу теманы сюймеймен. Но билемен. Бизин уллу ташгъын болуп боладыкъ биз. Караман айры юрюй. Бизин Национальный советде биз айры юрюйбюз. Алвергент оьзюню, значит, юрюлюп, бир бары заты жамаатлар тынглап, бары жамаатлар бир болагъан бизин, значит, даражабыз ёкъ. Бирлик болмай туруп этилген ишни де арты гелмеге кёп къыйын бола. Соравлар барлар, сорав берир. Муна Расул агъайым да бар болгъан кюйюню гьакъындан. Шогъар гьали биз энни тынглап къарагъанбыз. Шогъар артда багьа берербиз. Къойдум мен. Баракаллагьу, Сарыкъан. Токътатмагъа да, муну ара сёз къошма чакъы ер де къойма. Оьзю сюйген чакъы сёйлеме къойса тюгюл, абсолютно. Токъта, токъта, гери гелинг, сорадым чыкъа. Ярар, мен ары соравум бар, бир соравум. Салихутдин, шо бир заман баягъы обсуждение салгъан эдик биз. Вопрос, закон о регулировании земельных отношений деп язылгъан закон бар эди. Шо не болду шо? Тас болдуму или как? Ёкъ, шо болмады. Единственный, бир заманда да Абдулла... Шо закон как раз касался непосредственно кумыкского населения. Англайман, англайман. Жавабын берейим. Но шулай болду. Значит, гёрдюгюз, Абдулатипов сюйген эди. Оьзюгер полномочия да алып, о бир срокгъа къаламан деп тура эди. Бир дагъы срокгъа да къаламан, булай этемен деп умуту бар эди. Шо о регулировании деп, законну башлапгъы аты о регулировании земельных отношений в Республике Дагестан эди. Биринчи затда бары депутатыбыз да къол гётерип, закон о земле бар эди. О закон о землени орнуна савлай Россияда субъектлер принимать этеди бу законну. Гьарси оьзюгер гёре. Бу Народное собрание, правительство, уполномоченный органы, Министерство земельных отношений. Шоланы полномочиялары болады. Лап башына полномочия главы деп оьзюн де салып, любой топуракъны берип къойма ихтиярым бар деп, бу салгъан. Шонда бизин, баракалла болсун, жамаатлар чыгъып, значит, шунда зай этдиргенден, Мустафахан барына къошулуп юрюген ёлдашыбыз. Шо закондан биргине бир зат болду. О болай, пацан сказал, пацан сделал. Мен айтгъан затны зай этмежекмен деп, шону тайдыртдыкъ. Шо тайды. Шо законну ичинден и о некоторых вопросах деп де бираз смягчать этип, шолай болду. Тек мунда Торкъали жамаатдан гелгенлер бар. Шо гетип барагъан заманда шо закон болгъан буса, 428 гектарын берген эди затгъа. Шо тутулгъан Исаевге. Исаев, да. Я, энди ону уже Шамиль Исаевге. Бир дагъы бир закон бар онда. О критериях, значит, инвестиционных критериях, о передаче под инвестиционный проект деген бир бишмеген закон бар. Шо бишмеген закон булан борчлу болду бу бермеге. Я жамаатгъа, мен атларын айтма сюймеймен, торкъалилер. Я чабабыз, айтабыз, я боксда бола, открылся бей дей. Законсуз зат этген, тербетип болмады. Шаг алмады зат. Торкъали жамаат. Фахрутдин бола, барайыкъ Торкъалида штаб къурайыкъ, Торкъалини бир инкъылапчы ер этип зайтыр. Бары да оланы инкъылапчы заманы. Гьали энди гьаким салына Торкъалида. Гьали де салмай, дагъы да салмай, бары ябушув, шо ким гьаким геле экен. Ким гьаким гелсе, кимге шо кормушкагъа ювукъ болма бола экен. Бу жанавар девюрю гелип къалды. Шо заманда гьар звонить этесен, биз совещаться эте турабыз, биз обращение онгара турабыз, биз протокол, яри къоюгъуз обращениелени, гечеден эртенге бешни язаман, тарыкъ буса. Берген багьана чыгъайыкъ, барыбызны билдирейик деп чыкъмады. Муна олай затлар бар. А шо законну гийирген буса, бу торкъалилени пайдасына ишледик биз. Биринчилик. Магъа зай этдиргенде биз гьали инанмайгъан болгъанбыз деп бири уллу гиши. Мен сюймеймен атын айтмай, негер олай болугъуз, олай болугъуз деген, биз инанмайбыз деп. Гьа, инанмаса инанмасын, ол Али саялы да, Вали саялы да этеген затыбыз ёкъ. Миллет учун. Но тийишли еринде тербенме герек. Гьеч эшитмедик биз Торкъалиден бир затгъа масъалагъа чыкъгъанны. Гьали янгы гьаким салгъынча къарагъанбыз, и Торкъалини ичинде ишлежекбиз, от и до. Яхшы, баракалла. Къазанышдан Фахрутдин. Эвет, эвет. Сен бар ерде Толстый Кубан ягъында Талгин гьакъында вопрос гётерилдими? Гётерилмеди. Бир шавашы китап. Основной докладланы битдирейик, сонг берейик вопросланы, мунда 5 сагьат. Биринчи вопросну айтгъандан сонг айтды. Докладгъа гёре сорав бар, докладгъа гёре. Алгъасама, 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 бир ерге бармай. 5 сагьат олтуражакъбыз мунда. Да. Яхшы, гьали муна докладдан сонг, да, выступающийлер, муна 7 минут гёрсетилген сёйлеме сюеген адамлагъа. Бар буса чыгъып сёйлеме сюеген адам, гелигиз, муна шунда багъып гелсегиз, шу ерге микрофонну беремен, айтыгъыз пикирлеригизни. Гел, гел. Соравлар битдими? Соравлар битмеген, Залимхан битдирди къойду. Лучше соравлар булан бир масъаланы чечип битейик. Ярай, гьали сёйлеген сонг. Болса эсине тюшген гиши аралашдырып сорав да берип къояр. По ходу сорав берип къойма да ярар, башгъа. Ярай, башгъа уллу да. Политбюрону заседаниясы тюгюл. Партийный жыйынны этмейбиз, дагъы да. Гьали къойсан. Я, булай да эшитиле, тавуш. Я, бар чы бу. Ана. Мен биринчи айтма сюегеним бар эди. Бардыгъыз Национальный советни атындан тутуп Толстикованы янына, но миллет масъала деп салмадыгъыз алдына. Къумукъланы масъаласына гелгенбиз деп. Биринчи сизге, Абсалютдин агъай, айтма сюегеним, Расул агъайлар да бары да бар эди, сиз правовой руслогъа бакъдырдыгъыз. Неге биз баргъан ерде къумукъланы масъаласы булан гелгенбиз деп сёйлемейбиз? Национальный совет болсун, совет старейшин болсун, ким сюйсе болсун, не къурум болсун. Къумукъ халкъ саялы къурулгъан буса, къумукъ халкъны тюзлюгю саялы сёйлеме тарыкъ. Правовой вопрослар кёп бар. Бу Россия федеральное государство, федеративное государство. От того, что много народностей в Российской Федерации. Конституционный строй гражданского общества в Российской Федерации — это самоопределение и самоуправление народов Российской Федерации. Биз, къумукълар, один из народов Российской Федерации. Неге биз тартынма тарыкъбыз къумукъну атындан сёйлемей, къумукъну кемчиликлерин салмагъа алдына? Правительство болсун, президент болсун, ким сюйсе болсун. Биринчи сизге айтма сюеген затым, къардашлар. Барамса, къумукъну атын тутуп, къумукъ халкъны атын тутуп сёйлейик. Бу общий проблемалар бизге тарыкъ тюгюл, мунда кёп зат бар. Экинчи масъалабыз, айтма сюеген шунда. Сизге, Зайыт Сюймен, Абдулгъапур, раз Совет старейшин Национального совета, Кумыкский национальный совет бар шунда. Неге язып бермейбиз правительствогъа да, бар да ерге де, что къумукъланы къумукъдан ихтиярсыз топурагъын алып айлана гьукуматдагъылар. Согласование должно быть с народами, чьи земли изымаются и в каких интересах. Республикагъа аламса, республикагъа айтма тарыкъбыз. Россия аламса, Россиягъа айтма тарыкъбыз. Бугюн гелип побережьеге де гирген, олтуруп, армиясын да гийирип тура мунда. Къоркъа турсакъ биз булардан герти затны чыгъып айтмагъа. Неге десенг, биз закон булан да тюзбюз, федеральный, российский законлар булан тюзбюз, Аллагь ёлунда да биринчи бизин мурадыбыз. О саялгъа мени эсиме геле, шунда шу жыйынны атындан язып берме тарыкъбыз о несогласии кумыкского народа с изъятием ихних исторических этнических земель. И в случае несоблюдения федеральных законов Российской Федерации, без согласования алгъан топуракъларыбызны, мы оставляем за собой право проводить акции гражданские по поводу возврата наших исторических земель, а потом, в соответствии с федеральными законами, надо выстраивать правовые отношения между субъектами муниципальных образований или же районов. Поэтому бир тилев сизге, муна жыйылгъанбыз, гьали къумукъ халкъны атындан язабыз деп айтасыз. Языгъыз шону, къумукъ халкъ шулай требовать эте, чтобы с ними сели. Правительство республикагъа тарыкъмы топуракъ? Олтурсун къумукъ халкъ булан, кимни топурагъын аламса. Россиягъа тарыкъмы топуракъ? Олтурсун правительство Российской Федерации. И бизге англатсын, в каких интересах и в чьих интересах эти земли изымаются у нашего общества. Биз шо масъаланы салмай туруп, мунда муниципалитетлерибиз сёйлеп болмай, неге десе уьстден къысдыра оланы. Депутатларыбыз чыгъып сёйлеп болмай, башын тутгъаны гелип токътата барын да. Сен Единый Россиясан, сен коммунистсен, сен осун деп барып чыгъып сёйлеп къарады дей. О саялгъа бизин кемчиликлерибиз бар. Но халкъ болуп биз къоркъма тарыкъ тюгюлбюз биринден де. Биз чыкъгъан ерибизде къумукъну атындан тутуп гелген неме тарыкъ. Къумукъну атын тутмай бусакъ, значит, дагестанец деп сёйлеме тарыкъ. Шо саялгъа бир тилевюм бар муна сизге, язамсагъыз, буну шунда язып протоколгъа да салыгъыз, что къумукъ халкъ требует, чтобы по отношению к ним привели в соответствие с федеральным законом. Правительство Республики Дагестанда олтурсун, тарыкъ буса бизин топуракъларыбыз тюзлюкдеги, и Россияда олтурсун. Кёп сав болугъуз, баракалла. Тюз айта, тюз айта. Тюз айтасыз. Мен районумда топурагъым, неге мен ихтиярым бар. Мен ата еримде. Бабаев де гелип, онда медресе къурабыз деп, къавгъалар эте олар. Мен айтдым, ким ихтияр берген сизге? Сабурлукъ, сабурлукъ. Мунда ес бар. Неге сорамайсыз? Правительство берген. Я, правительство мени атам ери сагъа гьалал этип берип боламы? Сен бусурманмысан? Сен шариатдан чыкъгъансан, мен де шолай. Шариатда тюгюлсюз деп айтасан. Баракалла. Мен атам ери сагъа гьалал этип берип боламы, мен жамаат бермесе деп айтдым. Шо тавлар. Токътатдым мен шоланы. Нече къадар тюз айтасыз, кюсюрленме масъала. Так, узатайыкъ, намазгъа да ёлукъ болгъан. Гьали, Рауф, толайыкъ гьали. Ассаламу алейкум. Жыйыныбыз бириксин, алдыбызгъа тутгъан муратларыбызгъа етишмеге Аллагьу Таала насип этсин. Амин. Биз йылны йылына деп айтагъанлай жыйылабыз. Неге тюгюл эсе, масъалаларыбыз бар экенге. Озокъда, топуракъ масъалабыз бизин бар, чечилме герек. Огъар биревню де къаршысы да болмас, мен де тюгюлмен, бир адам да тюгюл. Тек шу бизин алдыбызгъа тутгъан муратланы чечеген къайдасында мени бир-эки рази тюгюл ерлерим бар. Неге деп айтсагъыз, неге деп айтсагъыз, только тот, кто хочет и может делать маленькие дела, со временем научится делать дела большие деп айта. Ону учун озокъда, биз сразу уьйню тюзгенче биринчи фундаментни тюзме къарасакъ, тюз болмас экен деп ойлашаман. Ону учун мен шунда, жаны женнетде болсун Бадрутдинни суалына, терен суалына. Къул къарабаш тюгюлсен, тюгюлсен гьакъылгъа мукъ. Сени къумукълугъунга не болуп къалгъан, къумукъ, деген соравуна гертиден де хыйлы заман бола шогъар жавап излеген. Эсиме геле, шону чечмей туруп, шо масъаланы, шону соравун биз бир масъаланы да чечип де болмасбыз деп эсиме геле. Ону учун мен оьзюм билеген кюйде анализ этдим. Яшавгъа бакъгъан ягъын, къумукълуну, аварлыны ва мычыгъышлыны. Ва шону бир онавун сизин тергевюгюзге берме сюемен. Мен бир ерде терс ойлашамсам, мени токътатып айтарсыз: «Ула, сен тюз тюгюлсен», — деп. Шоланы онавундан да мен гёрмедим бизин къумукълу алгъа барып чыкъгъанны. Ону учун эсиме геле, шо масъалалар чечилмей туруп, биз алгъа барып да бармасбыз деп. Биринчи масъала — динге бакъгъан ягъыбыз. Бабаюртгъа гелип къарасакъ, жума намазда дёрт бёлгенде уьч пайы аварлар, бир пайы буса къумукълар. Экинчи масъала — тилге бакъгъан ягъыбыз. Биз уже тилибизни совсем де оьгей гёрюп битдик. Уьч-дёрт йыл барабыз Тюменге, бирлери къайтагъанда уже тилин унута, яшлары уже къумукъча сёйлемей. Уьчюнчю масъала — топуракъгъа, топуракъ масъала, топуракъда загьмат да уьйренейик. Биз айтабыз: «Ула, топуракъда ишлеп бай болма болмай, топуракъда ишлеп тонкъу къаза, тонкъу болма бола», — деп. Барыбыз Тюменге гетебиз. А бизин топуракъларда алай арив ишлеп, тавлулар да, бирдагъылар да алай арив яшайлар. Так, дёртюнчю. Гьа, топурагъыбызгъа мелли этип болмайбыз. Муна гьар бизин къырда, барыбызны да айланып тавлу къотанлар бар. Шо къотанланы авлагъындан биз мотоциклет, машин булан юрюсек, сюйсе къойчусу болсун, сюйсе дояркасы болсун, сюйсе товарчысы болсун, айта: «Эй, не езди здесь, это наша земля», — деп айта. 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 А биз не деп айтабыз? Шолар гелип бизин уллу авлагъыбызны ортасындан гетип барагъанда: «Я, магъа не авара, муна сельсовет бар, муна участковый бар, бар къарасын», — деп айта. Шо бизин бузагъан. Тамурларыбызгъа абур этип болмайбыз. Тамурларыбызгъа. Бешинчи масъала. Гьа, бешинчи масъала. Тамурларыбызгъа абур этип болмайбыз. Историябызны айтасан, гьа? Гьа, Салтанмутну, муна Салтанмут Исмайылов, Абухаким, я Хасавюртну, я шо мычыгъышлы болгъан буса, я тавлу болгъан буса, аварлы болгъан буса, Хасавюртну Магьачкъаланы чекде уллу орамда шоланы атлары табылгъан болажакъ эди. Ягъы. Так. Так, унутмасын деген. Башгъа табылмайгъан зат да бармы? Гьажини тажири Магьачкъала деп къоюп. Гьа, оьзюбюз сайлагъан гьакимлерден оьзюбюзню яшавубузну талап этип болмайбыз. Оьзюбюз къатыныбыз, къызыбыз булан дегенлей, глава администрациягъа сайлайбыз, районгъа да сайлайбыз, тек барып шолардан талап этип болмайбыз. Айтагъаным, муна бизде, я, мен Адил Янгурлуман. Муна бизде шу выборлар гетген болагъанда, выборланы алдында гелип, муна Эльдар айтгъан бизге: «Я, муна шу выборлардан сонг сизде садик этербиз». Биз де барып талап этмейбиз, о да этмей. А къырыйыбызда тийип тура Усму-Юрт, аварлар бар. Шоланы школасы да ёкъ эди, садиги де ёкъ эди. Деп берип бегетди ёлну да, деп берип масъаланы салмагъа салды, гечеси бары да жамааты да туруп, садик де этилди, школа да этилди. Талап этип болмайбыз. Ол герти юртму? Дуру, Усму-Юрт да, спецпереселенцы деп, Усму-Юрт, 57-нчи йылда. Аварлар. Усму-Юрт спецпереселенцы. Аварлар, аварлар. Так, сегизинчиси. Вообще, гьали озокъда, сиз де гёргенсиздир, мен де кёп гьасиретим, гьис этербиз. Я тазиятгъа барсакъ, я тойгъа барсакъ, къайсы адат булан юрюжегибизни билмей де билмей къалабыз. Мен чи билмеймен. Гьали къызыбызны эрге бере бусакъ, атасы тутуп, ону булан бас, да бийип, ёлгъа салмаса ярамай гьалгъа тюшген. Гьали бирден бир гёрк алып къычырсакъ тойларыбызда, мен эсиме гелген кюйде тюппе-тюп ерине гелер эдик. Так, оьзюбюз чынг да, мен эсиме гелген кюйде, уллу балагьыбыз, оьзюбюз оьзюбюзню ер ёрагъанлыкъ. То есть, не ерде болайыкъ, ясда болайыкъ, тойда болайыкъ, бириси башлай: «Я, пелен ерге баргъанман, Магьачкъалада, шонда докторгъа баргъанман, барсам, къумукълу да, къумукълугъа баргъанман. Я, къайдан да бардым шу къумукълугъа, къумукълу чу къуллукъ этмежек эди». Яда бирдагъысы башлай ондан да алып: «Я, улан, ёлда мени, не деп айтайым, гаишник токътатгъан, шонда къумукълу бар, огъар баргъанман». Гьасили масъала, гиччи яшлар бар да, яшланы уже башына сингдирип битгенбиз къумукълу осал деп. Бир янгыз агьамият да бермей, барыбыз да уже, мычыгъышлар да мен нече агьамият бергенмен. Нече шо терс этген буса да, улан шону яшыра шо затын. Шону терсин яшыра. А биз буса оьзюбюз уьстге сейирте туруп, уже гиччи яшланы да башына шо сингдирип битгенбиз шону. Бирибиз бирибизни сёгебиз. Да, шону айтаман шо мен де. Так. Ону учун мен эсиме гелген кюйде чынг да уллу балагьыбыз бизин де, муна Абсалютдин айтып гетди. Биз биринчи ердебиз жамаат къурумлардан. Барыбыз да бек билебиз. И улан, гертиден герти биревге тынгламайбыз. Муна, масала учун, пример гелтирейим. Муна бизин къырыйыбызда бирдагъы гиччи Чанкай юрт, мычыгъышлар. Шонда биз барсакъ, бу бир заманында, я, пеленче, улан, шугъар тавуш берсегиз, шулай этсегиз, арив болажакъ деп айтсакъ, олар бизге айта: «Улан, Рауф, айып этме. Бизге уьстден таба гьаким, уьстде бизин башыбызны тутгъанлар айтгъан пелен этигиз». Шолар шолагъа тагьым болуп зат эте. А бизде буса муна выборлар гетди, эки къумукълу барды. Валиев де, Касимов да. Умахановну чыгъардылар. Бары да юртдан да чыгъарды, райондан да чыгъарды. Сонг нечик бола дагъы? Озокъда, мен эсиме геле, озокъда, сиз айтма боларсыз. Булар терсин гёрсетмеге, терсин гёрсетмеге тынчдыр да. Терсин гёрсетмеге олай бираз тынч бола. Тек терсин гёрсетме ярар, шону терсини уьстюнде ишлей бусакъ. Ишлемей бусакъ, шону гёрсетмей къоймагъа тарыкъ. Мен англайгъан кюйде, мен англайгъан кюйде, йылны йылына биз мунда жыйылып, бир-бирибизге кант этип, бир-бирибизге масъалаланы орталыкъгъа салгъанча болмас. Биринчи герекбиз биз уьч масъаланы чечмеге. Мен англайгъан кюйде. Биринчи масъала, барыбыз да шу жамаат къурумларын жыйып бир къурум этме герекбиз. Сюйген кюйде этейик, мен ону билмеймен. Нечик сюйсек этейик, бир къурум къурмай туруп биз шону чечип болмайбыз шу масъаланы. Экинчи масъалабыз, экинчи масъалабыз. Бары да юртларда биз герти жамаат советлер къурма герекбиз. Герти. Просто кагъызда шолар бары да юртда бар, тек ишлейген, гертиден де герти, шону къурма герекбиз. А къалгъан мунда тарбия ишни, мен англайгъан кюйде, барына ислам динни къанатыны тюбюнде, къанатыны тюбюнде халкъыбызны ислам динге чакъырмагъа герекбиз. Мен англайгъан кюйде. Барыбыз да шо къалгъан, озокъда, мунда терслени ойлашып къарасакъ, нечакъы да болур. Тек шулар да эсиме гелген кюйде таманлыкъ этер деп эсиме геле. Шу масъалаланы гиччирек биз чечип уьйренсек, шу миллетибизни гючлю этсек, къалгъан миллетибиз оьзю чечип къояжакъ деп эсиме геле къалгъан масъалаланы. Шону мен айтма сюегеним, магъа тынглагъан саялы кёп сав болугъуз. Аллагь рази болсун. Баракалла, баракалла. Масъалалар, сен айтагъан, буланы уьстюнде действительно ишлеме герек болажакъ. Къайда, шонда сёйлеме сюеген улан бар эди. Гелемисиз бери? Гел. Шуну булан битдирип къоярбыз. Гьа? Къайда гетсин? Заман, заман. Алейкум ассалам. Юртунгну да айтсанг. Салам алейкум, аявлу къумукъ халкъым. Биз Къайгъы районданбыз, Гьюсемеген юртну главасыман мен. Магьаммат Запир деп атым. Гьюсемеген, Гьюсемеген, Магьаммат Запир. Фамилиянг не? Казбеков. Казбеков. Шу янгы гелген, мунда олтургъанлар айтып гетди, янгы гелген гьакимлеге надеяться этебиз дей. Гьали янгы гелген гьакимлеге мен гирип, баягъы да айланып битипмен. Бизин юртну депутатларындан. Олардан бизге пайда ёкъ. Олар решить этмей бизин бир вопросубузну да. Неге десе, мен айтагъаным, шоланы къырыйында олтургъан, мен бираз къарсалап сёйлеймен, яни, неге десе, топуракъ учун юрегим авруй. Шолар шо къырыйында олтургъан адамлагъа, шолар тынглай, шоланы къулакъларына шолар шыбышлап тура. Бизин бир вопросубуз да решить этилмежек. Шу янгы гелгенлерди, башгъалар гелгенде, эгер де биз гётерилмесек, биз гётерилсек, бизин жамиятыбыз гётерилсе, биз шо жамиятны гётертип болсакъ, шо заманда бизин вопрослар может решить этилер. Бизин топурагъыбыз болмаса, бизин межитлерибиз де болгъан булан, мен намаз этемен. Бизин межитлерибиз де болгъан булан, бизин бу нелер, къумукъ нелерибиз, нелер, бу жыйынларыбыз да болгъан булан, биз небиз болса да пайда ёкъ, топурагъыбыз болмаса. Биринчи топурагъыбыз отстаивать этсек, къалгъан затланы этме болабыз. Гьали 9-унда, 9-у, бираз къарсалайман, эшитди. Шуну 19-унда биз бизин топуракъны гьали муниципалитетге собственность этип битип биз гюбюбюзден. Шону отменить этме сюе правительство, именно шу гелгенлер, Толстикова да, Василий да, Здунов да. Шолар шону бизден прокуратура судгъа берип бизин. Шо топурагъыбызны бизин отменить этсе шулар, бары да шу бизин бары къумукъ юртну топуракълары гетер. Биз шону отстаивать этип болсакъ, 19-унда Къаягент районну судда барыбыз утебиз, жамият. Барыбыз да утебиз, барыбыз да топуракълары да къала, сонг къалгъан башгъа къурумланы да этме болабыз. Гелигиз, бир болайыкъ, шо Къаягент районуна жыйылып, сиз шо бизин, мени къумукъ Гьусейн юртну топурагъын отстаивать этип болсакъ, шо судда утсакъ, барыбыз утебиз. Шонда утулсакъ, барыбызны утулар. Нече жыйылса да, шо бизин къырыйда шо гелген гьакимлер, янгы гьакимлер решить этмей. Мен о барына да гирип багъатман, олар решить этмей бизин вопросну. Неге десе оланы къырыйына олтуруп, о тавлу да бар, алар да бар, лезги де бар. Олар решить этме къоймай. Кёп сав болугъуз, кёп сав болугъуз. Айтгъан затгъа гёре, бизге не чакъы пуршав этеген, пуршав этеген, оьзюню къумугъун пуршав эте. Заманын айтып къоюгъуз, не ерде экенин, нечик болагъанын айтып къойсун. Я, телефонун да къойсун, затны, сонг. 19-унда эртен суд бола бизде Къаягент районунда. Шо эртен сагьат 9-ларда, 8, 9-дан алдын суд болмас, гьали де биз заманын билмейбиз, айтмакъ бизге. Шондан алдын гелип, жыйылып, она 100 адам, 200 адам решить этеген вопрос тюгюл. Шонда шо митинг деп де айтмайбыз, эретуруп, юрек авруйгъанлар, юрек авруйгъанлар гелсе, шонда барагъан прокурор да, шонда болагъан судлар да, судьялар да, глава районлар да, может, багъып, ойлашып багъып, бу халкъ гётериле деп, может, токътап. Шонда 19-унда эртен сагьат 9-да биз шонда районда болажакъбыз. Аллагь буюрса, сизин де гёрме сюебиз. Неге десе бир весь миллетни вопросу решить этиле шонда. Биз утсакъ, шону правительство биле. Гьусейн утса, бары да юртлар ута. Шогъар къаршы болуп токътап, Здунов да, Толстикова да, Василий де, бары да. Къырыйында олтургъан башгъа тавлу нелер де. Гелигиз, ортакъчылыкъ этигиз. Гелгенлер де кёп сав болсун, гелмегенлер де кёп сав болсун. Гелер, но сизин гёрме сюебиз шонда. Гелгенлер де Аллагь рази болсун. 19-унда сагьат 9-да. Гьа, 19-унда сагьат 9-да. Къаягентде судну алдында. Интернетде гёре, ондан гетсин. Судну алдында. Гелигиз, олтуругъуз, бу сагьат беремен. Мунда мен гьали Абсалютдинге сорав берген эдим. Шо Толстикованы янына баргъан заманда, шо бизин якъдагъы Талгини вопросу гётерилдими деп. Абсалютдин шонда мен ортакъчылыкъ этмегенмен деди. Тек шулай зат бар. 7-нчи, муна гьали июнда бизин Къазанышдагъылар да, башгъа юртдагъылар да шонда чыкъды, шо Талгиге. Талгиге чыкъгъанны себеби де, эсигизде бар буса, 1-нчи мартда шунда съезд болгъан эди гетген йыл. Мен шонда айтгъан эдим. 3184 гектар ерин Буйнакский районну, шонда Къазаныш топуракълары да гире, шону барын да Магьачкъалагъа берген эди. Гьали биз о масъаланы нече керен гётердик. Бу гьали гелген гьакимлеге де ону яздыкъ, прокуроргъа да яздыкъ, Васильевге де яздыкъ. Гьали онда бир ерлени бизин юртгъа, оказывается, 15-нчи йылдан берли, март айдан берли къайтаргъан. 710 гектар ерден бир участканы къайтаргъан, 657 гектар ерден бир дагъы участканы къайтаргъан. Гьали биз онда чыкъгъан заманда 7-синде. Мен онда бираз геч гелдим, мен олай тез барып да болмай эдим онда. Баргъанда къарайман, Ленинский райондан гелген, бары да милиция, главасы да ерге гелген, Магьачкъаладан гелген заместители глава администрацияны. Булар гелген бизин ерлерде. Мен айтаман булагъа: «Эй, къурдашлар, сизин ерлер нечик бола? Шу ерлеге Бизин документлерибиз бар, правоустанавливающий документлерибиз бар, зарегистрированный. Март айны 15-инден берли, 15-инден бери бу якъгъа шо ерлеге госрегистрациялар бар бизин районныкилер. Ондан къайры да бир дагъы биревню 50 гектар ерге госрегистрациясы бар. Бизден гелгенлер айта олагъа: «Я, биз алда да чыкъгъан эдик шунда, сизин ерлер тюгюл, бизин ерлер», — дей. Артдан магъа шунда чыгъып сёйлеме тюшдю. Биз онда обращение этдик Путинге. Путинге айтдыкъ, тиледик, шу масъаланы сиз контрольгъа алыгъыз. И этот Васильевге де поручить этигиз, о да шону чечеген кюйде ёлларын ахтарсын деп. Муна башгъа юртлардан да гелген эди адамлар, я Аллагь, олагъа да Аллагь рази болсун, кёп сав болсун, баракалла. Гьали биз шону, бираз бизин зайып зат масъала. Гьали шону Толстикованы янына барып, бизин райондан да болгъан адамлар, Магьачкъаладан да болгъан адамлар, шонда шо масъаланы къурабыз деп комиссия къургъан. Мен билмеймен, не комиссиядыр, тек мен бир затны билемен. Шо ерге бизин законлу документлерибиз бар. Бир ерге эки документ болуп болмай. Ондан къайры 15-нчи йылдан берли о этилген, муна гьали 18-нчи йыл март айда этилген, ону исковой давностьда гетген, шо топуракълар бизин топуракълар. Тек шулай зат бар. Мен ону башгъа вопросларгъа гётерме сюймеймен сизге. И шонда шо комиссия биз айтагъан кюйде къурмай, биз айтагъан деген законлу кюйде къурмаса шо комиссия, шо масъаланы чечмесе, законлу кюйде чечмесе шону, биз шонда бир дагъы керен чыкъма борчлу болажакъбыз. Биз шонда чыкъгъан заманда сиз барыгъызны да сизин де чакъыражакъбыз, Аллагь буюрса. Шулай зат болгъанда биз де гелейик, шулай тарыкъ болгъанда сиз де гелигиз. Тарыкъ да этмесин, тарыкъ болса гелейик. Шону, я Аллагь, бизге тарыкъ да этмесин, я Аллагь, шону насип болсун Толстиковагъа, шо комиссиягъа шону тюз чечмеге. Тек эгер де шо масъаланы тюз чечмей турса, биз шонда чыгъажакъбыз, биз сизин де чакъыражакъбыз. Шунда бармагъыз деп айтагъанлар болажакъ, шогъар да айтып, серама гелсин, чакъырабыз. Сиз айып этмей къоюгъуз, мен сизин гёрюп тураман. Нече адам алып баражакъ? Мен сёйлейим. Сиз салагъан кюйде масъаланы 89-нчу йылдан берли бардагъа гётердим. Кёп жыйынларда, кёп затларда. Олар тайсын, булар тайсын, бир болсун. Совет, мен англайгъан кюйде, барындан да уьстде. Халкъныки бу. Тенгликники де тюгюл, ватанныки де тюгюл. Тенглик кимники? Токъта, токъта. Тенгликники де тюгюл, биревнюки. Совет бу, барындан да уьстде. Гьакъыллы къурулгъан совет бу. Общий, умуми, бютюн халкъны арасында жаваплы, халкъны атындан сёйлейген совет. Шуну шо статусун гётерсе, бары да. Составе совета болма тарыкъ, о бириси. Бары да болсун. Шогъар сайланып, гьар организациядан сайланып, биревден нечик къарар чыгъара, экевден, бешевден, яда нечик бола, оьзлери чечсин. А шо миллетни даражасындагъы оьзюню къарар къабул этмеге статус болгъанны народно-автономный организация болажакъ. Шолай этмей туруп, олар ону тайдырабыз, муну тайдырабыз деп, олар тайдырабыз. Государственный регистрирован. Амма советни къарарына бары да организациялар жаваплы болмай. Бары да организация. Биз миллет ойлашабыз. Ойлашмаймыса, онда гьар ким о якъгъа, бу якъгъа тартып. Хасай, сёйле. Англадым мен, Тажитдин агъайым, гьали Хасай ёлугъуп сёйлеп битгенде бережекмен жавабын. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Биринчилей, мен сизин къутлама сюемен гелеген Ораза байрам булан. Гьар адамны ожагъына уьстюнлюк, насип, савлукъ берсин Аллагь. Биз нече йыллар бола биз этеген иш бир. Бизин биринчи вопросубуз гьар заманда айтылына ер вопрос бизин. Ери ёкъну эли ёкъ, эли ёкъну тили ёкъ дей. Биз оьзюбюзню ерибизни биразгъа биз бир зат да болмайбыз, бирев де болмайбыз. Биз Бабаюрт районунда муна Рауф агъай булан бирче жамаатдан подпислер де салдырып, Народный собраниягъа да, администрациягъа да кагъыз йибердик. Бизин депутатлар да, къырыйыбыздагъы Ногъай районну депутатлары йимик шо вопросну гётерсин. Онда сиз билесиз, чётко халкъ булан депутатлар бир. Депутатлар Конституционный судгъа ерли гетген, ерни вопросун гётере туруп. Ну, пока зат, биз сюеген кюйде ответ ёкъ, но всё равно Аллагь буюрса болажакъ. Всё равно бизин депутатланы биз айтагъан кюйде этдирип болмады. Хотя бы бир вопросун гётерейик шо ерни. Тангала бир сонг биз ерсиз къалабыз. Муна гьали Бабаюрт районунда яшайгъанлар биле, кёп юртда бизде гьайван бакъма ер ёкъ. Муна бир уллу юрт, Татаюртда 100 гектар ер бар, всего гьайван бакъмагъа. А къырыйындагъы къотанда бир адам 500, 600 гектарны биле тура. Шо несправедливость бар, но биз сайлагъан гьакимлер де бизин яныбызны тутмай. Шо саялы да мен бир тилегим баригизге де, хотя бы бир дагъы болажакъ выборларда саба биригип биз юреги авруйгъан адамланы, халкъгъа этеген иши жаваплы болагъан кюйде, халкъ айтагъан кюйде юрюген адамланы биз чыгъарма къарамасакъ, бизин ишибиз бузукъ болажакъ. Йылдан йыл баргъан сайын, оьзюгюз билесиз, 70, ялгъан болмайым, 80 проценти молодёжь гете ишлемеге. Къалмай юртда. Юртда къалгъан уллу адамлар. Оланы да заманы геле, бизин юртларыбыз бошажакъ. Шо саялы да бизге эки де миллетге бир болуп, бизин бир проблемабыз. Тилибиз де бир, бир-бирев сёйлеген затын да англайбыз. Бизге бир болуп, съезд этемисек де, нетемисек де, бирче иш гёрме герек. Биз бирче иш гёрмесек, биз бара-бара ёкъ болабыз, тас болабыз. Кёп сав болугъуз. Биринчи масъала шуну булан бите.